Lamka Talk entute tengteng navek un chibai. Tuni i program ding ahileh, hiche ka kianga tu namu mai un leng nathei u kagingta a, ama kha ei singtang mite a dinga lemchen siam mama actress bana film director leng ana hi a, i ngaisanga tuni a ama toh houlimna nei le i che a, amin ahileh Chingboi Hangmi ahi. Tuni hun hoitah non piak thei jiak in a Lamka Talk in natunga kipah thu kahin gen uva. Amasapen in a mo, na family toh kisai saolou in a entuten hon thei chiang sem na din non gen thei diam? Keiho hi ucha mi ko kahiuvin. Mi ko lah a chu kei hi aneopen chungchat kahin, kachunga hi pasal li toh numei thum uma kanoiya mi khat ma ahin. Kanu le kapa chu ahile, kapa min hi Thangkholun Lupheng ahin, ama vang hi ningkum a chun eina beisan tauvin, kanu vang hi adam nalai in. Tutu hin kanu toh ka umkhom uvin. Tutua ka umna u hi Motbung. Motbung ana. Ka kho chu Motbung hin, ei vang a chu ka umna tutua present address u ahile New Checkon. New Checkon mo. I Lamka nong pha gige tho hia? Ningkum a patna toh tukum chan hi Lamka hi kahung ha pha mon tho, ajeh chu shooting ho kaha bol tho in tin na. I Lamka Talk la na en kha nge hia? Tu masang jep ma Lamboi toh talk show na bol dan tin kha ka na en. Lamboi toh mo. Ka vet nom e, hoi. Kipa uva e. Chikhun vel a pat na acting nong kipat a? Acting kahung patna hi 2012 na. 2012 lah chu hinte. Chua hin album khatna hi la ni ho kana jao a. Abana film line a kahung lutna, la ni katho chai film line a kahung lutna, film kan tho masat pen a 2014. Tu tan in a bangja khong nana bol khe ta de le film hi na, motion picture hi ta le mo? Ka film toh motion picture hi le. Film hi 10 tabang ahi tan, ei vangin 10 lah a chun tutua hi, tukum a jong a ki release di khat, Ka Insung Nom kiti film khat mi upa hin khu thasim khat hin na, chuvang hi ki release lou lai, kidam le tukum ki release di hin tin, chutei lou a adang ko ho vang chu, jan hi lah dung ang chu, ka film thah khat jong kei direction na, ka first direction na film khat a ki release pan hin na, chu chu. Music video, official music video ho hi kaha bol in, tam chu ahung tam tho tan, khat khat na kasei le vang chun phat so di hin. So ting sei na ting la kasei di he, chu chan chu ga sei phot ding. Okay, tampi ana tel tan ahi mo. I hiai kha banga nang mu dan in a, bangchi nasa le haksa nasa e film bol i chi khong bangchi nasa le? Eiho film industry, Kuki te sunga hi mo. Ipi abei e kiti dam aha e na. Thil khat ga bol, na khat ga toh ahilou le, ga sei dinga chu mi hetthei khat hung hina dinga panlah kiti jong hi abei vang hi poi e ti kasei nom e, aha e. Anopna kom jong chu nante hijongle ahahsa tamtah jong akitoh jing in hijongle ahahsatna laitah ho itoh jeh a chu tunia hung kilolhing thei e ti jong chu kasei nom hi. Na sungkuan ten la hon support u hia le? Ka u te hin, ka nu le ka pa hin, amaho support na lentah kachan jeh a tunia hi kalolhin e ti jong kasei nom e. Aban le, numei hin khu film keima first direction film kana bol pen jong chu na. Amaho support kachan jal a, producer hi mi chom chom min eibolpeh pon na, ka insung mi, ka nu le ka pa hi in, ka naonu in eibolpeh jeh a kalolhin chu chu ei support u tina hi jing ding in ka gingchai. Numei hinkho mo. Hiai kha bang, nang direction na hi ama in a, le nom a kana en kha kin le mo. Hiai kha budget bangja khong na? A budget hi near 4 lakhs ro tabang hi ana. Okay. Ahivang a chu, ti sei dam, 4 lakhs chat vang chu lhing lou in na, themcha khat vang chu kivat. 20,000 ti ho tabang chu alhin na ti kivat hi 4 lakhs. Oh. Acting kha nang bangin hon lunglut sak a le? Acting hi ga sei dinga chu ka neo lai a pat na kana lunglutna khat hin tin mo. Ka lunglutna ajeh chu hile, ga sei dinga chu ihung pen a pat na, themjil in kipat na hi school ahi in na. Ahile kei gel a chu school kahung kai ding, ahilou ahile lekha kan sim ding, chihna thepna kan jil ding, mi khat ahilou ahile, chihna thepna kajil a kona BA ho kan chai tailou le, government service ham ahilou ahile, tohna ham khat chu kamu lou tah ahi jongle na. Ka lungneo lou ding, ka neo a pat ka lunglutna khat ana hi jeh a chu kei hin hiche line a hi kalut ding ahi ti thanopna lentah, kinepna tah chu kana nei jeh a tunia hi, hiche a hi kana lut kha ahi. Okay. Tua film line a nana lut a pat in a, award i chih khong mo, mi a pat in a kipah, etsakna tuamtuam nana sang kha khom tai a? 2000 2018 kum a chun anti FODET na, anti mitin thusoh te in Foundation Day cum award distribution hi ana bol jin, chulai 2018 a chu Best Actress Award chu kana mu in. Avan le hichi masang jep kum hoa chun 2017, 16 to 17 kikah ti din, eiho, eimi lah a vang a um pon na, All Manipur Sumang Lila Festival kiti ana kibol in competition ana um in. Chulai a chu Meitei ho, i sopi u Meitei ho lah a ti tau te. Gam nei te ho kom mo. Amaho lah a hin kana jao in, Yangam Leirak Nupi Lila Association kiti group a hin kana jao in ahile, chi competition a chun award neo khat, ti dan, Best Jury Award kiti khat eina musah uvin. Hichi to chun ahi e. Hoi le tel. Actor tamtak toh le kithoa kha di nahi a mo. Actress siam tak nahi na. Hiai actor khenkhat nana kithoapi khak te laka kua fel nasa le, kua kithoapi nuam deu nasa? Ningkum hi, ningkum chu lockdown ahung hat nin na. Chulai tah a mi khenkhat chu gel dinga chu lockdown sunga hi kun jong ipi jong atoh thei dinam, ipi jong abol, shooting jong ipi kibol thei dinam ti chu um mai thei in hinla, Pathen lungset ti dam i lunglutna ana hi jeh chun film line hi na. Kana kihambol lheh jing in. Chulai lah a chun kana dang dang ho chu ga kikoi ta di le na. A fel poi, a them poi, a hoi poi tina hi poi in. Hijongle mihem in i toh khompi lah a jong i kiha mupi, i ha toh khompi jat hi ngailutna khat jong kinei in na. Aban le hiche lai lah a ka mudoh le chun James Haokip na, James Haokip na het diu ahin na, ama hi toh kana kiha tho in, a fel in ama dih dih hi. Ei sang sang a ama thanop, ka thanop non ana kibang in ei lem na, ka toh hon jouse lolhing in lockdown sunga chun ama toh jong album thum le li lang hi mipi vet thei dingin ahung kibol det ei le. Enjoy a ka sei bang chun adang dang ho chu achom te di le ama hi nasatah in a felna ka mu deh in aban le, a lunglutna ka mu deh in aban le, iti sei dam, a tomngaina ho ka mu deh in na. Ka tomngaina hon ahilou le, ka lunglutna hon, ka thanopna hon ana kibang in ei le, ka lolhing jou hon ti chun ama hi fel dihsat ka sa in ama chung hin nasatah in ken jong kipa thu ka sei nom e. Camera na face di chiang a mo, nanga bang bang khong preparation na nei khenkhat non gen thei diam? Oh, preparation hi mo. Camera face di ting le hin preparation chu ga sei dinga chu alou thei lou hi na. Senior actor, actress or junior khen den kihi hi jong le. Camera khat chu i face di ting le chun akisei banga chu eiman, eiho hi acting jil koima le ki um lou ahi chu hile le. Eima in i jil lou vanga chu i lunglut tah ahile bolmo di ima um poi na. I lungthim a chu nasatah a kigong ji hi e. Abang le i lungthim a, practical in ga kipudoh uva jou hi le i lungthim a hi tunia camera ka face di ting le, film album hin tin ahilou le dialogue ka seina di hin tin ka lamna di hong le ipi ti ka bol dem ti chu eiman i lungthim a hi kigel a nasatah a kigong ji na. Acting khat chu ahilou le ka kana ding khat chu hile. Mi um lou ka ayong khula, mi i koma mi ho vel a ga um lou ting le, kei dih dih chu mi um jong le, ipi ti sei dam, ka shooting di ho ting le khun, ka kana ding kho ta khat sin ha di hin tin ha lou di ho le, ka kigong ji in, ka lungthim a hin ka kitir ji in, hoi ta ka bol di he ti lou. A he khal lou, a he thim lou khun, a ngol jong in hi sa mai thei ji, eima expression ho le na, hung potdoh ji chu, kitsu ji tan ya khun. Kigotna, preparation chan kinei tho ji ti chu kan sei nom e. I mi laka ka bang mo, ahile thil tuam tuam bang khong haksa nasa dia ka le i acting na mo? Ken na, lungthim sela sei dingin acting lam hi kana thanop val ji, ahilou le ka lunglutna ka ngolpi tho khat ahi ji chun ahahsa chu le kei a dingin a um poi na. Tutua sei dingin ahahsa chu a um poi, ka lunglutna khat ahi ji chun boldoh teitei ding tin ka gong in ahahsa behseh chu ka mu pon. Ahinla ahahsa ka sa chu hiche lang chu ahi poi in i hung lal i gilkel ham na, ahilou ahile eima tahsa lhahsamna, physically or mentally na, disturbance i hung pe thei na, mun thil chom chom ho a khu i hung to ting le khun, chiva pa khun, i dei bang tah hung kiboldoh jou lou dem ti hi chipa khu hahsa kan sa ji. Ei singtang mite kha film a i niam sim lai mama mo, midang toh te ina. Hiai kha film a i khansemna dinga mo, poimo nasat te nang gen thei diam? Chi hi keiman ka het kha min hin gen leng, ahile first pen in marketing line a hin sei ing ka ting na. Film industry line a hi, eiho Kukite film industry line hi iti khantou diu ham ti le, i het jong, i het jing diu ahi in. Market ahi a poimo pen hin na. Market hi i nei toh kahse uva chu i film industry hi iti hijongle eima ho dei bangin khangtou ponte kati ding. Ajeh chu eihon film kitho tho jing intin, kibol bol jongle ei chohpeh ding, ei vetpeh ding na aum lou a, ahilou, ahile chun iti kibol jongle kikhantou lou ding ahi. Akhantouna dinga chu first pen a chu hall i nei u ngai e kati nom e. Na. Hall hi i nei teng uleh acham lou a chu gasei dinga hall a chu koima chan ticket man jong anil thei talou ding ahi. Hall i nei lou jeh uva tua hi amun mun a hinge, tu tadi dinmun a vang chu, amun mun a chu charity show chu i bol phat u angai hijongle, Pathen lungsetna phat le nikho hung chal chal inte khatvei le vang chun hall i nei uva na. Film industry a hung khantou diu jong ka kinep min. Chuchu kan sei nom tan, aban le in chu a acting, actor ho, ahilou le artist ho langa neo khat hin sei le. I khantou ding i dei uva ahile, in chu a ka sei bang eiho hi jilna neilou te i hiuvin na. Eiho lah khel khel a jil tete ngai poi, Meitei ho lah jong jilna thei di chu dimset ni. Na lunglutna khat chu hoitah a pumpi a na kipeh tho ding. Mo lunglut mai hilou in mo. Tulai kon khat chu album line a lutna, ahilou le film line a lut ding le na. Ama kichoisangna di mai mai a album tho nom khat toh an tho ahile. Kile iti sei dam min ama chu album a tho e, tia. Ahung sei phat di deina mai mai a album tho, film tho le i tam oi chu, chijeh a i khantou thei lou oi chu. Thil khat chu i bol ding a le film line a chu na lutna ahilou le album or film ham khat i bol nom ahile kei lunggel a chu. Thanop kiu hilouvin ngolpi tho leu angai e kati nom e na. I ngolpi tho teng le chun, i lunglutna i kipumpi teng le chun, ama cham louva nangman phao di dei hi on le chun, na toh ga chun nikhat le nang eima chu mi lah a chu in choisang a i tun le ding ti chu ka sei nom in hiche jeh chun na. Film line album ho ahilou le film ho i bol di teng le mo a tho a tho mai mai. Eima kichoisangna di mai mai a tho pa ahilou le eima mi koma kei film album ka tho e, hiche chu ka hi e ti seina di mai mai a album film tho hi pou te. Na, lunglut tah in. Tu khang in kivahna thei nei hih jongle, nikhat le eimi film industry jong hi Pathen in pha asa a i dam uva ahile kivahna thei hung hi thotho ding ahi ti chu lunglin tah in pang utin, amin mei mei in bol pou tin, lunglut tah in ngolpi tho le, tomngai tah in pan la jo ute ti chu ka sei nom e. Hi tham mai mo. I hina lam chet a, huai dan a i pan poimo in chin nang kha, i jilna ban in he acting toh kisai khong. Jilna chat chu mo. Film thum ka tho chan a hin jilna chu le ka nei poi. Film thum ka tho chan na hin jilna chu ka nei pon. Film thum ka tho lai tah 2000 in chu a ka gen pen kha award ka mu e ka ti chu na. Hiche lai a chu, 2017 lah chu hi ve ta. Theatre Mirror kiti drama, neo khat acting chu le kijil pan nailou hi chu ama hoa thu a, i kamcheng a le eihilna ho mo, i ti ho bouseh chu kana to in tin lhakhat tabang workshop ti ta lhakhat lhing jap lou kana bol a hiche chai a Yangam Leirak Nupi Lila Association a kana jao a All Manipur Shumang Lila Festival a, 1 week tabang ka kijil chai uva ka jao le award ka mu hi. Ti chu kan sei nom e. Mabana la bang project khong na nei to dia le? Mabana ka project hi, ka project hi a um hal hal tho in. I music video, official music video ti ho na. Them them aban le short film ka bol di ho le um tho. A um in, a um hal hal in abona chu le kan min pha jou lou di. Nang film khong na pang hiam, ahile, i motion picture khong a min hon sam ta le mo. I banga nang rate na kinei rate hi mo. Rate hi in ga kisei ta di le, eiho film industry hi mite banga sum lona thei dinmun ahi nailou jeh in na. Ken le ka rate chu chichat ti chu ka sei poi. Mi khat chun, athudan chu nang khat chu producer na hi tai na. Director ding, ahilou le actress jong hi dinga, nei hung panpi o nan ti teng le, nangin na rate bang jat na la dem ti nei hung doh teng le ken kana donbut na ji kha. Khu ipi ham ti le, nangho in kipah tah a neipi kha mu chu tam le lhom le, chuchu kei a dinga ka rate ahi. Na, atam nei ten ei tampi jong le ka kipah ding, alhom nei pan ei lhompi jong le ka kipah na cheh ding, chi sanga chu kingailut tah a, na i toh khom a khat le khat ki respect to tah a na, kingailut tah a khankho nei tah a na i toh khom uva. Ken jong mi khat chunga ngailut tah a, ka kithopi na ahilou ahile, ka khotona ho chu amahon jong ahinkho a sumil lou ding, amahon jong ei ngailutna pa chu ken jong ka sumil lou ding, chuchu kei a dinga thupi pen ahi kati. Ima ve mo. Tua na film bol khiak te na hinkho a mo bang tan in a, hon thu jo jo a mo impact bang bang a nei jo a le? Ka hinkho a hi na. Kei hin hichi, ka hinkho a hi film ka thona a kon a hin ga sei dingin, masanga chu koima, film line ka lut masanga koima het chu le ka na hi lou na. Ka na hi lou ahi e. Ahile ka lutna jong chu mi het ka hi pai lou ahi e. Hijongle ka na kihambolna jal ho ahilou le Pathen ngailut ka channa jal a hichi ka lunglutna pa hi Pathen in ei phatthei bohna ka channa tunia japi in Chingboi iti le koima iti ham ei hei behseh a um tapoi na, ei society a dinga ti tange. Hichi hi ka lemlona pen ala mipi ngailutna ka chan pa na, ahilou le mun khat na i chi ting le mi hetthei khat i hi jeh a chu mi ngailutna le mi jana le mi ngailutna sangpen a kichang jing e. Na, boina i tona dinga kon a jong, ahilou ahile hahsatna i tona dinga kon jong mi hetthei khat i hi jeh chun ana kihoidoh thei e. Chutei lou a adang dang tamtah phatchomna jong ka nei in, hijeh chun hitabang nga ei ngailu mipi te ho na, film line a ka hung lutna pat na ei support na hichan gei ka hung phah o jong hi mipi ngailut ka chan jal ahi jeh chun mipi ei ngailu ho jouse jong hi ken vang achung cheh uva khat cheh a kipa thu ka phong poi, apulap ma dingin na mipi, ka nam mipi te ho jouse chunga hin ka kipah mama jingin, kei ima hilou, lim le mel a i vet ting le sinmo tah ka hi mai thei hi na, hijongle amaho ngailut ka chan jal a, ken jong kihambolna jal a hichan gei acting kan bol ho jal a, angailut nau ka chan thei u hi ka gel le mipi ngailutna chungnung pen chu Pathen phatthei bohna ka chan jal a ka chan ahi jeh in ka kipah lheh e ti chu ka sei nom e. Na co-actor khenkhat bangin a hon ngaibol mo, hung hel bangin um ta leu, banga na reaction di, na pom thei diam? Chi, anopna in hung ga kihoulim ta di le na chu lai ka chu. Pauline hi, Pauline ta hin kana thokhom jing tho han chu, masanga chu kana thokhom lai chu. Mi hin keini khu, ahilou le Assam langa um ei ngailu mipi hon khat le ni ti tau te, ei hung houpi ho hin, Pauline ta na kingai ham na. Ahilou le khat ei thokhom le, abana James di di ong chu ningkum a hi akingai a, ei hung sei uvai chu o. Mi hin akingai dan a ei hung sei jiu le, ei dinga chu nuijat jong um, le langkhat a lungdon jong um ji na. Ahivang ken ka lunggel a hin, amaho hi koima dang in ka mu poi. Film i tho a i kingai man a khun, atah a khu, abang kon khat chu ucha banga i umpi, kon khat chu loi le pai banga i umpi khat hi jin. Amahon jong, amaho chun hel ding mit in jong i mu pon tin, i hung hel kha bang ta jong le, thudan chu. Ei dinga chu, i sopi ahilou ahile, i loi pa ngai tah dan in kigel in ka nop thei di vang khu ka tahsan lou. Ok. Achile mi khenkhat bangin a nang i hon thujak ut ta mo, social media khong ahikei le thil tuamtuam nang kha i hon thujak ut bang um ta in a mo. Hile bang thu in a hon thujak thei diu ale? Oh, chi chu na. Kipah behseh ding chu chu din doh chu, very important part khat na nei hin dong hin ka kipah in. Kan request nom chu ka nam mipi te ho na, koma keiho film fail ho hi ti tau te eiho society sunga jong jat le nam natong khat ka hi ve ti ka sei nom e na. Eiho nam sepai ho seh seh jat le nam natong ahi pon, eiho film media line a um a film tho jong nam natong ka hi jeh u chun na. Lungset tah in ei hethem hon lang, i hung houpi nom ho hin. Kei chu a thudan chu WhatsApp message ham khat na khu ahilou a in hou tai ti tangin mi khat in. Hi ti le kin hello ka ti tai na, ka reply tai. Ahile abana chun kei gel dan in ei kihetpi tah tah nom ahile, hello, Chingboi, kan het nom e na. Kei hichilai muna pat na kan bol ahi in. Ahilou le DP ho jong hoitah in kikoi u hen lang alim. DP a alim aman talou jong le alim vel u in send u hen lang na. Hichu chu ka hi in, kan houpi nom in, kan hetpi nom e, mi hetthei khat nahi jeh in, ahilou le i ngaisang a, ahilou le ka ngaisang jeh a na kan kihoupi nom ahi e tia. Hoitah a ahung ki introduce a, chuchai teng le question adei chan chan ei bol jong le ka houpi thei di hi chu. Na, ka kipa di chu. Ahivang a chu chu um lou. Chu hi tam behseh ji lou chu, eiho lah a hi. Hinge abol tah jong tamtah aum nai mo. Kon khat chun mi ama koi ahi ham ti hung ki introduce nailou in. Kan ngaisang e, na, ahilou ahile. Chi jong chu pang nailou in tin. Dongma nanei tam, ol, ji nanei tam. Na, asung thu gil lang thu hung kidong ji khu ei dinga donbut ahi, ajeh chu ei chu, akisei banga chu. Akham chibep ma chu ei society a dinga, nam natong mi hetthei khat dan a kium phat na chu na. Mi hin tamtah eihoupi ding hung um ding ahi chu. Eidai chavei nom le hung um ding. Thumat, thuhoi, thupha sei jong hung tam ding, ase hung sei jong tam ding ahin na. Chea chu mi eihung houpi ho hi, eingailu a eihung houpi a hung tam teng le, eijong ilhohsa jia, amaho lungdei banga akihou lou teng amaho lhase thei kati nom chu. Chijeh chun ihung hou teng ule hoitah in na ama le hoitah in introduce kibol ham. Introduce akibol a hoitah a mi hin houpi kiti chu ama le ama jong miching ahi akivetsahna ahi ti kasei nom e. Na, ikihetpi nom lou ahile, mi chu ahou a hung hou lou ding. Ikihetpi nom a le hoitah a eima jong koi ihi chu kiphon angai e ti chu kasei nom in, tunung tuban jongle hoitah a kingailu tah a ikihoukhom diu ahilou ahile, ikihetto diu neidei tiu ahile, social media, WhatsApp hintin, Facebook hintin ipi le, mi hin hou teng ule, iti seidam, houdan neo khat nei thitpi leu chun tia kan request ahi. Okay. Nang kha acting le siam, wana, na mel le hoi kon sa. Nang le nang hoi na kisa ya? Kipa um e, hoi nin sa le. Kei le kei chu ipi dinga hoimo kakisa e kati ding ham na. Ajeh chu, hoimo kakisa e tin lung oimo leng, kei sanga hoimo le tamtah um thei. Aban le, hoi kakisa e tin kiletsah jongle kei sanga hoi tamtah um kit ding. Ahin, Pathen in eipeh kalim kamel. Na, tibukim sela eipensah a, kanu kapa in, kachanu hi ahoi tave, tia kapen a patna, anglum a in kipom a, mel hoi eisah a, kanu kapa kachunga lunglhai le kei vang. Kei jong kalung alhai in, eisempa Pathen chunga, tibukim sela eisem a, mel hoi sela eipensah jeh in, eisempa Pathen kathangvah in, achunga kakipana seijou lou kaphong in, chule kanu kapa chunga, eihin kanu kapa chunga kipana seijou lou kaphong e. Khenkhat bang in a, Chingboi, hoilou nahi hon chileu, bang a na ngai ding ham. Bang ngaidan nei dia le. Chuchu na. Chingboi. Na hoi poi tia le, ipi kilunghang diu, mi lunggel kibang lou, amaho mit na kahoi lou, hi jing lou di. Na hoi poi tia le kei chu lunghang ponge. Ama vang totna tabang min na hoi poi tia in sa chu kalunghang lou di he na hijongle. Serious tah a kon khat chun, chinu chu ahoimo tave ol, eima douma, eima lungthim sutna thei a, hung sei a. Ahoimo e hung ti le vang chun, iti kilungnat da dam kasei banga chu, Pathen in eisempeh, kalim kamel katahsa chunga, kei kalunglhai in, kanu kapa jong alunglhai a, chua chu aman eisei le chun, na, iti kalungnat da ding, iti kalhaset da ding, ama vang, hita, ahoimo e hung ti ho chu, kei idemna, leiset chunga kei idem ahin, vana eisempa Pathen joh adem ahi, chite ni chu kasei nom hi. Koiman jong tuni chan gin na hoimo e tin jong, eisei jong chu kamu dih poi, asei jongle kangaidam ding ahi kati nom e. Mabana pasal nei ding nahi a, mo? Numei melhoi tah khat nahina, mabana pasal hon nei tou ding nahina, pasal bangchi bangte nadei tuam bik a le? Pasal hi lim le mel sangin keima kilhen joh dingin lungthima hoina, lhingset nei mi kadei e pasal, lungthim, alungthim pumpia na, hoina lhingset nei mi kadei e. Kasei banga chun, ka pasal ding, Pathen in damna eipeh a, ji nei ding dinmuna ka um a ahile ka ji ding chu keiman, akham chebep ma, lhagao lam, leiset lam, hinge leiset langa jong ivet na ahile, leiset kimanchah dan hoa jong akham chebep ma khangtou mi hihen lang, aban le lhagao a jong, Christian khat ihi jeh uvin i lhagao hinkho jong khohsah lou thei ihi lou jeh u chun. Lhagao lama eipuihoi thei ding tah jong pasal kadei e. Ti chu kasei nom e, hou le vai kiti chu lelang khat na chu eiho ithi nung teng le nei le gou ho chu van gam a ikipoh diu chu, khatcha umlou hi ana, apha hin tin ase hijongle leiset chunga chun ahou ding, hou le, nei le gou ti ho chu kadei nai hijongle. Athupi pen chu, tutua dinga ken kadei chu lhagao lama eipuihoi thei tah ding pasal chu kadei e. Na film pankhakna te laka mo, na lungsim hon hoi kha diak, avekin chu hoi vek dia, hile, le nang hoi nasak diak khat non gen thei dem? Hoi kasah pen, tutua dinga, ka film a sin lah dinga chu, Boina Meipi film na. Hiche lai a dinga khun, ka jipa hin, a hero pa ti ding tai. Ama Blake, iti, insung genthei val jeh a chu abol nom lou thil tile Blake nga hung kive ahitai na. Hichea khu ken sum tamtah insunga ka gamudoh ahi e. Ka gamudoh a, sum tamtah ka gamudoh ahi. Keiho genthei, ka gen a ka genthei u chu a film a hi. Genthei tia dinga sum tamtah chu hoiya lah ding ham. Na, thudan chu Blake sum ahilou le. Hoiya lah ding ham ti khat chu ka lungthim a hung um ahi e, a film a khu. Chijeh a khu kei hin ama koma ka sei hi e. Na sum, Gugun pa, na sum hin koi hi, hoiya na lah ham, ka ti le aman, Chingboi, mi a ka guh hi poi, ka thakang a ka lo ahi, ahung ti na. Ken thakang in la sum khu ja khu ga lo doh pon tin, Blake sum hi chu na ka tia hilai a khu, a dialogue khat, mi kit jouse kihilna thei lou le, vet ton thei tah dinga ka seina dialogue khat um in na, themkhat sao thim in sei vang ka sei jou, chulai pa, ama ka tilkhouna, insunga mipa um lou le, insunga thom hao dan thu ho na, ka ga houlimna khu ka lungset, ka hoisah pen khat ahi e. Okay. Ei singtang mite na mu dan in amo, ei banga tua sanga kipumkhat jok semna di mo, tua sanga a pao bang le hicha kithei to, ei bang le pao tuam tuam jang hile le kithei to a thoi voi mo, huai dan in a, ei sunga kituahna um sem theina dia poimo na sak khenkhat non gen thei diam? Mihem hi lunggel, melput kibang lou chi, lunggel kibang lou chi ihi uvin na. Ga sei dinga chu nang le kei hi, nang le kei hi, eiho Kuki sunga jong chu achom chom ihon tai na. Achom chom ihon tai. Ahile nang chun mi chom beh khat chu toh na kitoh mo tai, ahilou le boina khat na nei tai. Na kitoh theina dinga chun ken thilse ahilou ahile Christian khat ihina uva chu ti tai. Pathen mitmu a khat cheh ihiuvin, aban le jat dang nam dang jong ihi pouvin na eiho chu. Khat cheh ihi jeh u chun kingailu to ten mi khat nin athemmo na hi. Pathen in bon eiho isuhkhel nau na Bible a jong hi. Na sopin asuhkhel vel sagi vei mun 70 vei ngaidam in kiti khu. Chu chepi hoi jou, hoi jou tin. Khat nin asuhkhel na kingaidam to tilchil thei leu hen. Na, i society uva eiho, i pumpi uva hi kitona le kingailutna um thei tin ding ka gel e. Hitabanga kito theilouna, kingailut theilouna apun ho hi ngaidamna kiti hi i vat jeh u ahi ti jong ka sei nom e. Mihing khat na i pen a hile mi khat suhkhel ngaidam thei mi hi angai e. Na, mi khat bolkhel hethem mi ahi ngai e, lungninna, thohhatna kiti chu i nei a hile, eiho i society uva i kingailut nau, i malam jouse a hung um thei dingin ka gel e. Ajeh chu hitabang, hichu i gel lou uva hile, ken nang chu, ijat nin, hichu chu na nei thei lou ta chu. Nang khat chu mi khat chunga na lungnop mona chu, ijat nin na seipeh jong leng. Lunggel kibang lou hi a chu mi thu la lou na hile. Na ngai dih dih lou ding, angai bang, abep bep, abep bep hi kit tho tho ding ahi e. Chijeh a chu apoimo pen chu, Pathen cha ihi a hile, mihing khat na i pen a, ihile, i sopi suhkhel na, i mihing chanpi khat suhkhel na ngaidam jou pen chu, hichu hi hoilai mun a hile, ngaidam theina nei theina pen hin, kitona, kingailutna apunsah ding ahi ti chu. Keima hetna ka sei hin, ka sei khel jong le, ka sei thim lou jong le, nei ngaidam uvo. Hilou tel. I society a numei te dinmun na mu dan non gen dem? Numei ka hi jeh ham ka hepon na, numei kisuhgentheina kiti le, lungthim langa suhgentheina tamtah hi ka mu jap jap jing, ajeh chu keima tah jing jong, koma jong, ka het khah lou beh beh min jong na, ei ngal in jo a, abul langa ka na sei bangin, mi hetthei ka hi phat in, mi ngailutna le, mi kisonpi tah khat nin jong ka na um jin, ima ka na kigel ji lou vang khun, chijeh khun kon khat nin, ei hung phone a, ka het khah lou beh mi in jong na, agentheina, ipi ham ta ka ga doh a jia hile. Aji, ji nei hita. Aji jong, ajipa toh kikhen jong hilou. Ahile ajipa in a ang laiya, ajol deisan ti ho vel. Na, ahilou ahile, cha anei theilou jeh, ahilou le, chapa anei theilou jeh a. Ajipa in alungsetna lhom, na, insunga lungmonga achen theilou ti ho vel hi, ka ha mu thimin, ka ha het thimin na. Hitabang ho hi, numei ho chunga hin tutua dinga ken kaha mu khat ahin, aban le amaho hin khat le ni in jong ahung sei jing in, numei ho, pasal hon numei ho angailut chungnung nga angailut theina ding na, kihilna thei tah short film ho ham, ipi ham khat beh hin bol thei leu chun kadei e ti jong hi kaja jin le, kalungthim a apunna jin, o, hichan geiya thu kisei ji teng le hin hi mama di dan ahi ti khat khu kagel in. Chukit le nungah langa kahin vetna hile kisei, nungah laitah a jong ipi ti sei dam, dongma neiya, pasal in ajou bol. Numei a nin doh jeh chu numei a kahin sei hi ana, pasal in ajou bol, ahilou le angol bol, ahilou le iti sei dam, alhep lhah numei tamtah ahinkho se jong hi aum, kamu in aban le aum di jong katahsan e. Hiti ho jouse hi i society uva jong hin umdan nang le, pasal le numei kikah a kingailut tona, kingailutna hi ichan geiya sang di tam, ahilou le kihetthem tona, ahilou le inchen, nupa kikah a jong le inchen khangtou lheh intin. I society uva dinga nungah gollhang, ahilou le numei le pasal kikah a jong kijatona ho hi na. Hiche hi hetthem thei lou, ichan gei ham khat in pung inte, ti jong kasei nom in, kadam a hile chun, anjo a ahung ngeh bang uva chu film, short film cha hi jong le hitabanga kihilna thei ho jong hi hin bol ding jong kagel in, Pathen in jong kathilbol got hi adih mong, society a dinga aphachom ding hile ibol doh sah teitei hen, tin jong kahin kisei nom e. Hima tham e mo. I houlimna nom a topna pen ding in a, i film toh kisai bang ahih kei le na fans toh na entute kiang banga na thu khah ut mo, um lai bang bang tin gen thei diam? Lungset tah in film line a lut ho hi, hiche film kabol uva hin keihon insunga ahilou le keima ho personal a phatchompina ima kamu pouve. Na, kamu dih pouve. Ahivanga injo a phatchompina kasei chu, nahon nei ngailut u. Mipi jouse ngailutna le jana, khotona akichan ji pa hi ahi jeh chun. Hiche hi ahi jeh chun, hitabanga nei ngailutna pau hi, nei ngailu jom jing uvin lang, film line hi na support na ban uva mipi hon, neihin support jing kit uvin lang ka fans ho hin tin mipi ho hijong le. Eiho Kukite film industry hi tu khang a hin vang kivahna in, koimachan professional line mong mong in hoitah in akichepin, thupi tah in akimangcha in, inchenna akinei thei dih poi hijong le. Mipi ho ngailut jal a nikhat le Kuki film industry jong hall ihin nei uva, aban le kivahna thei a, koiham khat chun film line a lut teng le professional line a hoitah a chepi thei a, ama insunga di hin tin society di jong le akop soh a, phatchomna le kivahna thei ham khat na anei theina dingin, tu dinmun a hin hahsa lheh jong le, ahahsatna dinmun a keihon kathoh bang u hin mipi ho jousen jong nei thoh hou uvin lang nei panpi jing uvin tin kahin sei nom in chukit le, i nam sung uva het ja um tah ti taute, nam lamkai ho ahin na. Amaho jong hin ei ngailu hen lang, ka thilbol ho jouse u hi hoitah in ei support un le, bailam tah in Kuki film industry hi hung khangtou intin, Lamka Talk Show te in kei ima hijongleng ka hetphah lou beh a, hichan gei chanvo lentah kihoulimpi theina phat neipeh ho hi ka gel le mantam ka sa in, nangho jouse chunga jong kipa thu ka hin phong in, tuni a nei kihoulimpi nauva, le mipi ho jouse in nei hin vetna uva ka sei khel, ka sei val, ka bol khel, ka bol lhing lal ho um ahile, lungset tah in nei ngaidam uvin tia ka hung tao ahi e. Kipa huai mama e. Tunia, hia heutunu, actress, bana director, minthang mama, le maban saupi nei kha, hia unaunu, Chingboi Hangmi ahi a, ama toh ihoulimnau hiteng hun sak dinga, ahon gen banga, ana contact ut bang na um kha kule, ama kha chik lai peuva, thujak thei ding hilele, introduction na kibol gige ding ahi chih kha na thei dinga. Huana film industry kha naktaka itoson ngai, mipi ten inung thuap gige ngai ahi chih le, ahon gen te ithei dinga, huai dinga kuapeuhmah panla dina ikingen in, ikichial a, tunia ihoulimnau hiteng hun sak ding, kipa e. Kipa e, kei jong.